Díomh gach aontaine cuimhíonn an seo compórdach I Kistin. Agóir an seo seo be mid ag fécinn a roiig go dtí an mí Iúil, an mí ag teacht suas. An céad rud an rud a bhfuil arólas a gin hena féin, Tám chun caiinte mé eir a ríis ach tám tar éis dí lá le an mercéir agus puinte is fuide ó an Green hena féin má fécinn tú siar ar na físeán eile ar an sih YouTube seo ach tá míad ag fécinn ar tosach an mí Iúil inis. Dábhar sin táid chun fécinint ar mercéir ag a puinte is fuide a ríis ach ó éireann agus go háirithe mátá aon rud I de slí cosúla seo a meas an ghfuil tú ábalta anam mercéir a eiscint an sin té feared an crin ach le rudaí cosúla seo cnach beag aon rud cosúla sin crin ní be míad ábalta an mercéir a eiscint. Cinnte nóair atá Iúil é féin sriachta a gcuin. Má téimiid go dtí an trá má táimid cosmharga ag fécinint amach ar rud éigean go thomláin chothrm, go thomláin réig, gan aon rud san slí. Tá seansamh go beimid ábalta an phláinéad mercéir eiscint. Ó, cosúla sin má téimiid siar beagáinín a ríis, seo é an phláinéad mercéir le heiscint ar an céad lá do mí Iúil ach má brúmid siar tá an mercéir teach níos cóngrach nó ag dul níos cóngrach dí an Green nó níos fuide uain agus níos cóngrach den Green in ár Spéir má téimiid siar cúpla seachtain go dtí an mí seo ach tá an mercéir níos iarsa ó an talamh agus níos gile freisin. Dábhar sin táimid ábalta an mercéir eiscint beagáiní níos lua is títhe. Tá an mercéir ag dul níos fuide ó an Green nóair brúmid isteach go dtí mí Iúil an sin ar an ceathrú lá do mí Iúil sin an lá ina shricin mercéir fad is fuide ón Green ach níl an mercéir có geal nó có ard ó an talamh ó éireann. Níl mercéir níos gile nóair atá mercéir níos fuide ó an Green agus dábhrí sin fiú mátá an mercéir níos iarda san Spéir mátá tú ag an Mancurcail. Níl an plánéad có geal agus dábhrí sin tá sé fós an a dagar le eiscint. Má téimiid thar neis go dtí áit éigean le crín agus cnic agus gachar cosúla sin mátá tú isteach san carr beag ferganmh agus rudí cosúla sin dábhrí sin tá na feibhna beagnach mar an ggéine ach sin é an plánéad Mars tá Mars fós le heiscint anna Iúil san Spéir agus níl Mars ró geal níl Mars có geal le Jupiter nó Venus ach tá Mars ann is títhe nóirtá an Green ag dul sios. Ag fécinn ar an Spéir Beimid tar éis an Greenstad tar éis an lá is fuide nóair táimid isteach I mí Iúil agus an seo. Ag fécinn ar an céad seachtain den mí ní beag mór an difriocht san méid solas san Spéir fós beag beagáinín solas ag teach suas ó an taobh den Spéir nóair táimid é máníthe an máníthe fisiciúil an sin ag le thuirtaréis a héin nó beagnach le thuirtaréis a héin ach beag an feib ag íslú agus ag íslú fada sa brúmid a roiig isteach go dtí mí Iúil. Fiú mátá sé anna te, fiú mátá Iúil te fós tá an Green ag áil níos ísle san Spéir agus tá an lá ag áilte níos gire freisin. Ag dul roiig go dtí madan sin Venus sin Saturn anas choléir anna éasca le heiscint beag Venus anna fuide ón Green agus anna geal dábhrí sin táimid ábalta I a eiscint chús go dtí cúgaclóg ceathrú tar éis cúig an sin ach tá sé sin fós anna lua san lé. Tá sé beáiní níos éasca Venus a eiscint I ré an gíra nóair tá Venus fósúas agus fós le heiscint có déanach le hocht nó fiú an 9 Ag fécinn ar cúpla den a réadlinn an seo tá Pegasus a bhd níos irde san Spéir tá Andromeda a bhd níos irde san Spéir tá beáinín difriocht ag tosach an ihe freisin tá trintán an saoire fós anna ard fós ann ó tosach an ihe go dtí deire an ihe má casamí timppla an seo beag trintán an saoire sais beagnach ag lár an Spéir chús in irde a gcóir an ihe ar fad agus beag an ihe fós gear go leor. Tá mid ábhalt eiscint gúil Scorpius an sin díreach os cionn an chuig agus tá Sagittarius ag teacht suas fada atá an Green ag dul ina lí. Anna de friúil ó mí
anna de friúil ó an mí seo nó an mí se cata. Má brúmí a raig gotí úl gáí níos fuide, tá sé níos doracha ag fethe tar éis a héondiog inis ná má a ra sé, tá an Green ag dul sios níos lua is títhe. Fós tá an planéid mars ann ach níl mars anna ard san Spéir fiúnóir tagann sé amach ag tasach an ihe. Ó an cathair, níl an Spéir mór an níos fearr, níl an de fricht anna choléir le eiscint ach tá míad abal de eiscint a cúpla réaltlanna de friúil tá an nathair nó an nathair nimhe agus a fuichas nó a fiúchas a chús an sin. So I lár an Spéir a ggur an páirt sin den saoire a beáín tar rééis lár mí úil an seo. Tá na réaltaí tá na réaltlanna atá chuas anna de friúil ach tá sé fós an saoire agus dábhrí sin tá an ihe fós anna gear. Níl mór an clúnúáil ag na réaltlanna atá I lár an Spéir an saoire I gomperád le réaltlanna cosúla ó raon nó an badach ó il hús I ré an géire. Tá míad ábalta eiscint an camcéta nó an puta an sin agus má leanan tú hús gotí an réalt thuig nó réalt an ólas agus an sin trasna an Spéir gotí Cassiopeia. Tá siad 6 chothram an sin I lár an ihe a beagnach a héana a clog ach ag tasach an ihe tá an camcéachta fós beáí níos irde ach níl an camcéachta os cion réalt an ólas mar a ra sé tásá sé sin ag ahrú fáras a brúmid tríd gotí an saoire freisin. Beg an Spéir a bhd níos fearr má brúmid amach faoin tua. Tá bórna bó finne ag trasnú an Spéir anna lua is títhe an seo catharú chun a dódiog a catharú chun man ihe an clog seachas an manlí ihe physiciúil ó bhfuil beáí níos déanach an saoire. An sin bórna bó finne. Fós tá beáín solas sa bhreis an Spéir ach má brúmíad a raig an sin beagáín tar rééis man ihe. Tá an Green sios tá beáín solas ag trasna an sin san chuig ach níl an solas có a geal nó ag leanúnt a ggur an méid is mó ama mar ra sé san mí seo mar bhfuil sé I congrachadí an Greenstad. Agus dábhrí sin tá bórna finna beáí níos éasca le heiscint ag trasnú an Spéir sin agus ag dul díreach tríd a tríntán an saoire. Má tá tú chuas lua golóir maidin beag tábalta a eiscint freisin a brúmíad a raig beáín a thart ar a 3 o'clock beg an bóthir ag imacht. Cosúla seo tá lár an bóthir inis imethe san taobh eile den Spéir. Fós tá an taobh las mu de bórna bó finna le heiscint ach tá an páirt sin níos éadrom níos dachar le heiscint agus tá an gealach suas. Tá an gealach nua ag teacht 6 congrach lorgadí deire an mí má tá míad ag deire an mí beag an ihe beáí níos fuide a ríis agus brúmíad a raig beáí níos mó. Fós tá Venus ann, fós tá Saturn ann, tá míad ábalta Uranus eiscint ach inis tá Jupiter thnáis maidin beag Jupiter ag teacht thnáis maidin tar rééis 6 lár an mix tá míad ábalta é sin eiscint an sin. Beag sé anna ééis go comparáí dhéanamh idir Venus agus Jupiter ach beag ar an brú a raig gotí an céad mí eile gotí Lúnasa chun an puinte is congrach a eiscint ach tá na vertical chuas maidin beag tú ábalta cé có geal is a bhfuil siad a eiscint. Venus an ceann is geala agus Jupiter an dara ceann is geala an dara planéid is geala san Spéir. Má brúmíad siar a ríis gotí tasach an ihe fós amach faoin tua tá míad ábalta eiscint go bhfuil lár bórna bó finne 6 tar rééis díreach san háas fiú ag tasach an ihe nóir tá an Spéir Dúrcha glóir chun é eiscint tá an lár 6 ag amach hena féin. Agus tá sin chun leanana raibh nóir taimíad isteachtaí Lúnasa beag a lár de bórna bó finne ag amach nóir tá an Green ag dul sios agus tá an gealach thnáis an sin a ríis ag deire an mí ar an taobh eile den Spéir agus anna congrach gotí Mars an sin an planéid dearg. Níl sé ró congrach ach congrach golóir das le heiscint ar ein nós. Sin cúpla den na príomhrudaí atá ag teacht suas an mí seo ach tá kit dréige ag teacht suas freisin na Delta Acarids nó na Delta Aquariids has bhí go dréig an sin má acha tú é cúpla second ó hin. Seo é an kit dréige sais an príomh kit dréige bhfuil míad a caint méallir a ggur an amsúd an bhlín ach tá cúpla dóibh ar siúil begur an fécint a ggur an
is fearr an trécathú agus táid ábal eiscin thuús go dtí fecha cuaig nó fecha ceathar. Níl mórrán dréigena ag teacht ó an céadréige sin ach sin sais an príomhceann san mí ag teacht suas. Má brúmíidir cúpla denna cín eile an cín seo na Pisces ostronids sin anam an réalt linn. Ní hé na Pisces ostronids ag teacht ó Pisces ach ó an Austráil freisin is réaltlan omláin de friúil atá a gceist lomh siúd. Ach níl mórrán dréigena ag teacht ó an cis sin fiú an lá is fearrdóibh thuús go dtí béidir cuaig agus tá siad siúd có Iúil san Spéir. Má smaoiníonn tú an céadréige mar sais ceirceal timpeall an las faointe an príomhfaointe den cé. Tá lead an ceirceal sin faoin talún. Tá aláin den ceirceal den delta acarids háas, tá aláin de sin faoin talún freisin, tá si be gáí níos fearr má tú tá tú an taobh eile den town. Tá cúpla dréige ag teacht tríd an Spéir ag gcónaí ó an puinte antihelion agus cúpla puintí eile. Na alpha capricornids freisin níl mórrán ag teacht uamh ach tá puinte is fearr an lá céine le an céadréige atá an príomh céadréige den am seo. Na Perseids tá príomhdáta ag teacht suas i mí lúnasa tá siad a bhd níos fearr ná na delta acarids ach beimid ábal caint mé ar sin nuair táid isteach i mí lúnasa agus na gamma draconids tá i mí Iúil arís níl mórrán ag teacht uhu ach má téimid siar go dtí an príomh lá tá an príomh lá den céadréige sin an príomh lá céine le na Pisces ostronids. Tá bhrí sin a gcóir an feithe hochtú feithe néú agus an trécathú lá beag cúpla céadréige siúil agus puinte is fearr ag deire an mí. So táid chun teacht ar náis go dtí sin ag deire mí Iúil ach sin cúpla denna rudaí atá ag teacht suas agus tá cúpla céadréige ag teacht suas. Níl siad na céadréige is mó ach fós beag siad ann beag cúpla dréige sa bhreis san Spéir. Má tá sé ansa go téach faoin tua chun fécinint bóthar na bó finne nó na céadréige beag an roiir go bhfad níos fearr ama faoin tua mana bhfuil an seansa go fós tá na planéidí maidin agus an Mercéir ach tá sé níos fearr fécinn agóir an planéid sin rih deire an mí seo sin cin den na fáhanna a bhfuil méid caint méadar chun sais rogha ó thart go bhfuil puinte is fearr ag teacht suas inis nó congra go dtí inniu seachas ag deire an mí seo nó tá sac mí Iúil ach mátá seansa go fécinint cúpla den rudí sin beag beáí níos mó arolalas a go is dólam tar éis an fhí seán seo. Má bun tú tanmh as an fhí seán seo den cinnta go brún tú an canapa a dearan go bhláat agus ná den darúd le stálaí aanamh go dtí an sih YouTube seo mátá tú a géirigh níos mó físinna cosúla seo a eiscint freisin tá sih idirlína gom cuihínscontent.ie agus tá tú ábalta an chud is mód an ólas seo a léamh ar an sih idirlinn sin. Is dólam go brún tú tanmh as an fhí seán seo agus is dólam go bheith tú thnáis an céad ó eile.